nasza godność starej daty. Kto ją pamięta, gdzie jej ślad? Jaki zastąpił ją normatyw? Jaki załatwił ją szachmat? Bo żyła z nami i płakała, nieraz nam ratowała twarz i tak nas ładnie osłaniała, jak przed wichurą ciepły płaszcz. Gdzie nasza godność z kart powieści, ku pokrzepieniu serc i dusz? Jak mogliśmy ją tak zbezcześcić, że wcale nie podnieca już? Czy moc straciła, czy zwietrzała, jak traci zapach cięty kwiat? Może wspólniczka ją wydała, lub honor jej bliźniaczy brat? To fakt i graliśmy z nią ostro, nierzadko brzydko na jej gust, bo zamiast strzelać prosto z mostu, kryliśmy rację w kuchu głupstw. Bośmy ją zażywali z mańki, wdzięcząc się jak szkolony pies za kawałeczek świńskiej tkanki czy inny prozaiczny kęs. Może ktoś ukradł ją nam sprytnie, licząc na szybki, czysty zysk. Gdy się wróblowi skrzydła przytnie, to potem szybko stuli pysk. Tak zmizerniała nam i schudła, by ją uzdrowić, to by dziś trzeba się wracać aż do źródła. Lecz komu by się chciało iść?